Witin titiang malih pacang ngaturang kekawin titiang Pedanda Gunung sareng Pak Nengah Tone saking Jasi. Pacang kawitin titiang. Kunang puri sedeng nikang Kali Yuga. Inggih aturang titiang, kotak ring tatkala kawéntenan jagaté kenyekan pisan Kali Yuga. Deka ri sahananing jagat kabéh. Ngrauhin raris kawéntenan jagaté makasami. Ageng tamahikan aput. Ageng pisan-pisan kawéntenan punika budi tamahé sané ngliput. Ri manahing jana sujana ilang sisat wika. Sané wénten ring parimanah anaké, sapunika taler sané wénten ring Ida Sang Sujana, mawastu ical-ical panadosannyané punika. Ikang Raja Hanut, gunan nikang tamah. Sang sané madué kayun rajah jeg adung sareng sang sané madué budi tamah. Gumadeha budi sang mahan. Ngasorang utawi ngwasayang pakayunan Sang Mraga Utama. Matiang niamanahing jagat. Nah, punika ngawinang raris parimanah daging jagaté. Buburetan hana mangucap dharma sadana. Mawastu biur lebur nénten wénten sané maosang malimbakang daging-daging dharma sané mautama. Ané kia sang harep gumapita rikang aji saranikanang mahajnyana. Yén wénten raris anak demen ngujegang-ngujegang daging-daging Sang Hyang Satua sané dahat mautama, punika kabaosang. Luih carita parwakanda sarasamucaya. Neluiripun daging kanda-kanda, daging sarasamucaya purana. Ria sadenging samangkana. Ring kenyekan kawéntenan jagaté sakadi asapunika. Yéti kapurusotama. Nah, sané asapunika kabaos anak Wiwit Purusa dahat mautama. Dara kemang lagana sahana satru bisana. Sané kukuh pageh nyatu, sananing sané marupa satru ring maseli sané banget ngresisin. Sayagia pujining sarat. Sané asapunika sandang pisan kalem kapuji ring jagaté. Ri sagunane. Riantuk kaluihan kagunannyané. Magela miulah jagat dita. Teleb demen raris malaksana ngardi karahayuan jagat. Luih balanikana sing ngagelem. Becik luih pisan taler piolih anaké sané setata teleb. Jenek isara saparwa mutama. Nicepang daging-daging sastra parwané sané kabaos mautama. Ilang samalaning sarira. Ical, ical, saluir letuh-letuhé sané wénten ring ragané. Nika himper manaput ikayu ikayuaning tegal. Yaning ragamayang puniki waluh sakadi gulem sané ngliput punika taru-taruné sané tumbuh ring pategalané. Ilang siniriring samirana padania. Ical kampehang antuk anginé sapunika sesamen. Yadi hula katinggaling ules. Sakadi kawéntenan ulan ninggalang ules ipuné. Samangkana hilang nikang kalus papa. Nah, sapunika icalnyané punika letuh-letuh papa nerakané. Sihananing mala traya. Sananing taler letuh-letuh punika trimalané. Inggih sapunika puput katur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.